Isi abang ke ning arong memelo de ladak ilitum ahavar, Amreng ahavar arlo ilitum kachinghon Team Karbi Anglong kachari a-CEM pen chenglok kachari kethe keding atum an ladak nelitum ahavar Amreng constituency arlo Kaskai Ronghang arong along bangso CEM pen public interaction laso amei kedeng along pini pong pen pulo dak ilitum local MAC lo mate EM lo kehaipi Rina Terangpi pulo de ladak ke Arnam kevang ateng lo pusi kipu. Lasi Arnam kevang ladak development asai longlo ma longlelo ma halahai nangkelang kevang ahut Arnam abang arve chevandet. Lasi ladak penang an rat atum abang arve kachingthurnang lason ta dokoklo, athema athak abang kirpal hinghi dak lasi kecham keche lason punangkok. Lasi ning karong abang arong rede lason lo yo. Lapuson apor tanglo. Lapen lapuson amei along jongsi non son arve jangver pote kebi kethe an kopi puji lason amei along pen? Koson ha? Kebi kethe atum aphan. Abang ke jinso memepo athema ilitum ason kangtang kring lapuson ta kali dalang. Ke non ason penang an osomar atum do ladak arve nangkolo pulote dak keso penang an longlok ha. Athema tovar kevang ilitum theklong from aduk nangli pusame aduk nangkecho kan si lapan choi sa keme aduk choi kelok kan er elang. Dari labang chokchelo henlo. Wah, pini. Derong chalo tu. Coba, coba ya. Ni te arjiding mana le? Chethan dak nang. Kali ni anji chilo dak nang tu lang ho. Ne lo ne. Akreng lo, hut pecah pecah lo. Kalau hut pecah pecah lo. Entah mungkin man dami bila usuk lo ke dari ko. Alang ma. Kalau kan